kanalımdan dünyadaki tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Bu videomda sizlere tığ işi olarak yapmış olduğum ve motiflerden oluşan bu güzel erkek yeleğinin nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Beğeni ve yorumlarınızı videomun alt kısmında yapabilir. Ayrıca paylaşımda bulunarak daha çok kişilere ulaşımını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün mankenim yakışıklı oğlum. Evet, motiflerden oluşuyor. Bakın şöyle. Şurası bir motif. 3 motif arkada var arkadaşlarım. Birer tane motif önlerde var. Şöyle göstereyim. Şu birleşim yerlerimiz buralar. Yani motifin ilk başlangıç yerleri buralar oluyor arkadaşlarım. Bakın şöyle bir tane. Sonra burada farklı bir işlem uygulayacağız. Şimdi ben size bütün motif yapımından bu kenardaki lastiklere varana kadar biraz küçük yapmak istiyorsanız nasıl yapacağınızı ya da büyük yapmak istiyorsanız nasıl yapacağınızı videonun içerisinde detaylı bir şekilde bulacaksınız arkadaşlarım. Evet, şimdi motiflerden başlayarak böyle kenarlardaki lastiklere varana kadar hepsinin yapımına geçelim arkadaşlarım. Şöyle bir halka yapıyorum arkadaşlarım. İçerisinden giriş yaptım. Bu şekilde tutup içerisinden çıkarttım. Bir zincirle sabitliyorum önce. Sonra şu şekilde biraz yükseldikten sonra arkadan aldım ve öne doğru çekip bir tane buraya ikili trabzan gibi yapıyorum. Hemen yanına bir tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 1 2 zincir çekip aynı işlemi 4 defa tekrarlıyorum. 1 2 zincir, evet, şu şekilde yaptım, çekiyorum. 1 2 3 4 tane oldu. Şimdi iyice sıkılaştırdım. Üzerine bir aldım. Bakın şuradan giriş yapıyorum, hemen üst köşesinden. Bunu da alttan alıyorum, aradan götürmek amaçlı. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yine biraz yükseliyorum. Bunu şu şekilde yaparak alıyorum. Bir tane, bir de yanına ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada arkadaşlar üzerine aldım. Bu 2 tane yerim var. Bakın tığımı, bakın şöyle arkasından geçiriyorum ön tarafa ve şuradan geçiriyorum. Yani şu görüntüyü elde ediyoruz. Bu araya alıyorum tığımı. Şöyle çekiyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra tekrar üzerine alıp ikinciyi de aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar, şöyle. Sonra köşeye geçiyorum. Köşeye 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 1 2 zincir çekip üzerine bir alıp tekrar 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu ortadaki 2 taneleri yine üzerine aldım. Bakın şöyle giriş yapıyorum. Bunu buradan alıyorum ve çıkartıp ilmeği şöyle ikili trabzanımı yapıyorum. Üzerine bir aldım. İkinciyi de aynı şekilde. Sonra hemen köşeye geçip 1 2 2 zincir, tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Motifleri ne kadar büyütürseniz o kadar büyük motif elde edip büyük bedenler için uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 2 tane yaptıktan sonra tekrar 2 zincir çektim. Yine köşemi normal bir şekilde 2 tane ikili trabzanımı yaptım. Sonra üzerine bir aldım. Arkadan giriş yapıp orta ikiyi bu şekilde örerek devam ediyorum. Şimdi son yere geldim. Bir tane ikili trabzan, ikinciyi de yaptım. Üzerine bir aldım. Hemen bu üst köşesinden giriş yapıyorum. Buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Bu hiç değişmiyor arkadaşlarım. Sürekli bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle bir tane yaptıktan sonra yanına bir tane daha yapıyorum. İkili trabzanı. Şimdi burada arkadaşlarım şu ilkinin üzerine bir aldım.
Bir tane buradan arttırma yapacağımız için şöyle bir tane buraya ikili trabzan yapıyorum önce. Sonra üzerine bir alıyorum. Bakın buradan giriş yapıyorum. Şu alttaki ikinci ikili trabzanlarımız köşedeki. Onun üzerinden giriş yapıyorum. Şu şekilde onu alarak örüyorum. Bu ortada iki tanesini ise şöyle üstünden alarak iki tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Sonra üzerine bir alıp hemen bu ikilinin yanındaki şuradan bakın giriş yapıp bu şekilde bunu bu şekilde örüyorum. Sonra üzerine bir aldım, yanındaki yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeye geçiyorum, iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan, bir, iki. Şimdi üzerine bir aldım, hemen buradan giriş yaparak bir tane buraya ikili trabzan, üzerine bir alıp bunu bu şekilde alarak devam ediyorum. İki tane ikili trabzan araya, sonra tekrar bu şekilde alarak ikili trabzanımı yapıyorum. Şu şekilde iki tane köşeye geçiyorum arkadaşlar. Üzerine yine bir aldım ve giriş yaparak buradan hemen ikili trabzanımı yapıyorum bu şekilde. Bakın görüntümüz de bu şekle geldi. Bakın çukurluklar oluşmaya başladı. Şimdi arkadaşlarım yine yükseldim. Normal bu köşeyi tamamlıyorum önce. Burada arada bakın şuna gelirken iki tane yerim var. Bir diğer dış yani şu şekilde olan yerim burası olacak. Hemen üzerine alıyorum. Bakın yine bu şekilde giriş yapıyorum. Şöyle. Buradan bir tane ikili trabzanımı bu şekilde yapıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Bu ikiyi artık şu ilk başta yaptığımız gibi iki tanesini bu şekilde alarak yapıyoruz. Bir tanesini önden bu şekilde alarak yapıyoruz arkadaşlar bu sırada. Üzerine aldım. 1 2 sonra öne geçiyorum bir tane önden. Sonra iki tane arkadan. 1 2 sonra üzerine aldım. Sonuncu yerim bakın. Şu şekilde giriş yapıp buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra köşemi normal bir şekilde devam ettiriyorum. 1 2 zincir arada tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Üzerine bir aldım. Bunu öne çekiyorum şöyle. İkisini arkaya. Bu şekilde devam ediyoruz bu sırayı da. Bir tanesini önden, iki tanesini arkadan şöyle alarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu ikisini de arkadan alıyoruz. Sonra son olan yerimizi önden aldık. Bakın kareler oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi iki tane normal bir şekilde köşemi devam ettiriyorum. Aynı işlemi diğer kenarlara da uyguluyorum arkadaşlar.
Evet, görüntümüz bu şekle geldi. Şimdi yine aynı şekilde köşeyi tamamlayalım. Bu ikisi arkadaşlarım normal arada olan yerim olduğu için şöyle ikili trabzanlar yapıyorum. Normal bir şekilde alarak iki tane, yani köşeyi saymayın, iki tane normal ikili trabzan yaptım. Sonra bu önden olanı hiç arkaya almıyorum. Onu sürekli önden devam ediyorum. Sonra bakın bu iki aradaki yeri yine normal ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada diğerini üstten alıyorum. Bunları normal alıyorum. Bu yerleri ise normal bir şekilde önden alarak devam ediyorum. Arada iki tane normal ikili trabzan, bir tane üstten, bu şekilde devam edecek. Bakın şurada iki tane yerim var. Onları da böyle ikili trabzanlar yaparak devam ediyorum. Köşeye geçiyorum. Köşeye de iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yani bu sırada 4 tane ikili trabzanı yan yana yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi burayı da bu şekilde tamamlayalım. 2 3 4 Bakın şöyle yerlerimiz oluşmaya ve motifimiz büyümeye başladı. Daha küçük yapacaksanız bu şekilde bırakabilirsiniz arkadaşlarım. Şöyle iki tane hemen köşeye yaptım. 4'ü tamamlıyorum. 2 3 ve 4. Sonra önden olan yerimi evet, bir diğer sıraya geçtim arkadaşlar. Şimdi bu sırada arkaya alacağım için bakın bir tanesi şunu önden yapacağız. Arada iki tanesi bakın şu alttan gelen yerim. Buradan bunu hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Şu ikisini bırakıyoruz. Sonra bunu yine üste çıkartacağız. Bunu da alta alacağız. Bu sırada şöyle bir tanesini hemen arkadan alarak yaptım. Sonra üzerine alıp öne geçiyorum arkadaşlarım. Şunu önden örüyorum. Bu ikisini arkadan devam ettiriyorum. Bir sırada bu şekilde örüyoruz. Bir sırada az önceki gibi yapıyoruz arkadaşlarım. Bunlar hiç değişmiyor. Şunlar hiç değişmiyor. Yeni oluşan bu da aynı şekilde devam edecek ve şöyle basamak basamak bakın yerlerimiz olmuş olacak.
Şimdi bu şekilde burayı da devam ettirelim. Bu kenarı birlikte örelim. Bakın arkadan hemen giriş yaptım, aldım. Şöyle biraz daha yavaş anlatmaya özen göstereyim. Evet, arkadan aldım 2 tanesini. Şöyle bir tanesini önden, dediğim gibi hiç değişmiyor. O önden sürekli devam ediyor motif bitene kadar. İki tane bu şekilde arkadan, kenara geldiğim için, köşeye geldiğim için söylüyorum. Bir tane önden, sonra bu tek kalanı da yine arkadan yaparak tamamlıyoruz. Evet, diğer kenarları da aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bir diğer sıraya geçiyorum. Bu şekilde aldım. Bir tane yanına yaptım. Şimdi arkadaşlarım bakın, burada üzerine bir alıyorum. Şu 3 tane yerim var. İlkini bu şekilde alıyorum. Aradaki 2 taneyi normal ikili trabzan yapıyorum. Sonra üzerine bir alıp bakın şu üste çıkacak. Onu bu şekilde alarak devam ediyorum. 2 tane normal ikili trabzan, bir tane aradan alarak bu sırayı tamamlıyoruz. Şöyle 1 2, modelin akışını bozmayacak şekilde kutucukları oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladıktan sonra hemen şöyle yine köşeyi normal bir şekilde yapıyorum. Şu arkadaşlarım bakın yukarıda, burada 2 tane kaldı.
Hemen bu ikisini arkadan, çünkü o sıradayız. Şöyle bunu da önden, sonra ikiliyi arkadan, 2 arka 1 ön şeklinde bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Burada yaptığımız işlemin aynısını devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladıktan sonra diğer sıraya geçiyorum. Hemen şu şekilde aldım. Üzerine bir alıp yine köşedeki yerimi tamamlıyorum. Sonra arkadaşlarım bakın, şurayı arada 2 bıraktım. Şu üste gelecek. Burayı alttan olacağı için şöyle normal ikili trabzan yapacağım için bu şekilde alarak yapıyorum bir tane. Sonra üzerine alıp hemen yanındaki yerden giriş yapıp buraya bir tane ikili trabzanı bu şekilde, 2 tane düz. Bir tane üstten alıp devam ediyoruz.
Diğer kenarları da aynı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir tanesini köşelerde, ilk köşede tutturduğunuz zaman gerisi zaten kendiliğinden geliyor arkadaşlar. Bakın bu sırada 3 tane yaptık. Hemen diğerini şöyle aldım. 2 tane düz, bir tane önden alarak bu sırayı tamamlıyoruz. Şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Bir sonraki sıra bizim bitirme sıramız. Şöyle de söyleyebilirim. Şuradan başlayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, burası 9, bitireceğimiz sıra 10. 10 sırada motifimizi tamamlamış olacağız arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Ve diğer parçamıza buraya ekleyeceğiz. Evet, şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Bu bizim 9. sıramız. Evet arkadaşlarım, bu sırayı da tamamladım. Bakın tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 10. sırada bitireceğiz motifimizi. Yani ben bunu öyle yaptım. Dediğim gibi daha büyük yapacaksanız daha çok yapmanız lazım. Mesela bir 15, ne bileyim 18, o şekilde. Daha küçük birine yapacaksanız da bu 10 olan sayıyı 5'e düşürebilirsiniz, 7'ye düşürebilirsiniz. Orada bu şekilde ayarlama yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi onluk olan bu parçamızın 10. sırasında şöyle biraz yükseldim. Hemen yine kenardaki bu yerimi yapıyorum. Aynı zamanda burası ekleme yerim olacak. Ekleme sıram. Üzerine aldım. Burada arkadaşlarım yine bakın şu üstten bu ikisi ve bu. Bunu tek olarak şöyle öne doğru çıkartıyorum. Bu model akışını hiç bozmuyoruz arkadaşlar. Sürekli aynı şekilde, yani hangisi denk geliyorsa köşelerden onu ayarlayarak devam ediyoruz. İkisini arkadan yine şöyle, bir tanesini önden şeklinde bu sırayı tamamlıyoruz. Bir bitmiş motifimiz bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer parçaya ekleyeceğim. Kaç parçaya ekleyecekseniz, örneğin şöyle arkada yaptık o işlemi. 2 parçaya ekleyecekseniz 2 kenarı yapmadan bırakıp 2 kenarı ekleyip diğer 2 kenarı örebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde şöyle aldım. İki yaptım, bir tanesini öne çıkartıyorum. 2 köşeyi tamamlıyorum. Tekrar 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi tekrar aynı şekilde bakın şöyle aldım. Dediğim gibi ilk baştaki köşede ayarladıktan sonra gerisi zaten kendiliğinden geliyor arkadaşlarım. Köşelerde ne yapmanız gerektiği.
Şöyle 2 arka bir ön olarak sadece bir kenarı ekleyeceğim için şu kenarı gelene kadar aynı bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ekleme kenarıma geldim arkadaşlarım. Burada yine 2 zincirimi çektim. Bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Burayı eklemiyorum. Daha sonra mesela 4 taneyi birleştirince dördüncü de ekleme yaparsanız daha güzel oluyor. Onun için şöyle bakın, burada burayı geçiyorum. Zaten buraya birazdan kenar yapacağız. Şöyle göstereyim. Şu köşenin, bakın şuralara ekleme yaparak devam edeceğiz. Şöyle aldım. Altından şöyle giriş yapıp ekliyorum buraya. Sonra üzerine bir aldım. Yine ikili trabzanımı yapıyorum. Ve bakın ikincisinin hemen şöyle giriş yapıp çektim, bağladım. Sonra alta geçeceğim. Alttakini, ilkini, köşedekini bu şekilde alıyordum önden. Onu o şekilde aldıktan sonra hemen geliyorum. Bunun bakın şu ikinin yanında o üstten aldığımız şurası. Buradan arkadaşlarım, burası önemli. Şu ikisinin arasından geçiriyorum ve buraya bağlıyorum. Böylelikle sanki motifimiz hiç şey olmamış gibi duruyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Hiç motif değilmiş gibi, ekleme yeri hiç belli olmuyor. Bakın şurası ekleme yerimiz normalde. Arada kaldığı için normal bir yermiş gibi duruyor. Durmasını sağlıyoruz bu şekilde yapınca. Sonra üzerine bir alıyorum. Aşağıya gidiyorum arkadaşlar. Bunu şöyle tersten, yani arkadan alıyorum bir tanesini, buraya geçip şöyle bakın hemen görünüyor zaten, şu şekilde alıp şuradan bağlıyoruz. Bir tane yine üzerine alıp ikinciyi de aynı şekilde arkadan şöyle giriş yaparak alıyorum ve buradan da alıp bağlıyorum. Üçüncü, bakın üstteki yerim, üstten böyle aldım, ördüm onu. Sonra buraya geçip şu şekilde de yapabilirsiniz. Yani hiç fark etmez. Buradan buraya bağlıyoruz. Şöyle bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Üzerine bir aldım. Yine arkadan şu şekilde alıyorum. Ve buradan giriş yapıp buraya bağlıyorum. Diğerini de aynı şekilde, aradakileri bunlar. Diğerini de aldım ve hemen şu aradan diğerinin üzerinden giriş yapıp buraya bağladım. Sonra üstten aldığıma geçtim. Buradaki üstten aldığımda bu arkadaşlarım, bakın hemen şu şekilde yapıp buraya bağlıyorum. Bakın tam karşı karşıya gelmiş oluyor. Evet, bu şekilde ekleme yaparak devam ediyorum.
Sonra geldim, 2 zincirimi çektim ve burayla birleştiriyorum. Bir zincir çekip sabitleyip artık ipimi kesiyorum arkadaşlarım ve bunu da buraya eklemiş oluyorum. Şimdi bakın, bu motifimiz bu şekilde duruyor. Bunlar daha düz duruyor. Buna bir buhar ütüsü yapın derim arkadaşlarım. Hepsi bitince yapabilirsiniz. Ben daha önceden hani yaptım ki böyle siz de aradaki farkı görün diye. Bu şekilde de kalabilir ama buhar ütüsüyle daha bir güzel göründü bana. Hangisini isterseniz o şekilde yapıp kullanabilirsiniz. Şimdi bu motifleri nasıl eklediğimi sizlere biraz anlatmak istiyorum. Arka motif sayısı arkadaşlarım, bakın motif olduğu bile belli değil şu anda. Şöyle göstereyim. 3 tane arkadaşlar. 3 tane böyle yan yana, 3 tane de yukarıya doğru şu şekilde devam ediyor. 1 2 3. Bu arka motifleri tamamladık, bitirdik. Daha sonra ön motife geçiyoruz. Öndeki yanlara yani. Yanlarda yine az önce yaptığımız yanın sonuydu. Sonuncu parçasıydı. Yine ortadakini boş bırakıp kenardan 2 tanesine birer tane, yani birer motifimize, şu kenardakilere 3 tane yine motif ekleyerek geldik. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bu koltuk altında bu tarafa yaptığım şu işlemi nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Böyle bir yer yaptım ki arkadaşlar, şöyle birleştirip hemen burada bir kol oyuntusu olmuyor, fark ettiyseniz. Onu yapmak için, yani o da olsun diye şimdi göstereceğim şekilde yaptım ben arkadaşlar. Şöyle alıyorum, önce bir motifin altından hemen başlayacağız. Ekleme yeri arkaya gelsin diye şimdi göstereceğim şekilde yapacağız arkadaşlarım. Şu bakın, koltuktan sonra gelen bir motifimiz. Buradan girişimi yapıyorum. Modeli hiç bozmadığı için arada böyle bir yerde gözükmüyor. Yani çirkin gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle aldım ipimi. 2 motifimden devam edeceğim. Şu bakın, az önce yaptığımız motifimiz, bu da diğeri. 2 motifimi normal bir şekilde, aynı arkadaşlarım, buradaki akışı neyse ona göre devam ettireceğim. Şöyle tuttum. Şunu bir bağlayalım önce. Burası bizim kenar yerimiz olacağı için şöyle köşesinden girdim ve aldım. Sonra üzerine bir alıyorum. Bu benim düz yapmam gereken sıra, bakın. Düz olan sıram olduğu için hemen yanından giriş yapıyorum. Ve 2 tane buraya ikili trabzanı yapıyorum. Sonra üzerine bir aldım. Şu önden olanı tamamlıyorum. Üzerine bir alıp 2 tane normal düz olanı yapıyorum. Üzerine bir aldım. Aradaki tersi yapıyorum bu şekilde. Sonra tekrar aynı şekilde yaparak devam ediyorum arkadaşlar. 2 tane normal, 1 tane önden ikili trabzanlar yapıyoruz. Bakın şu. Şimdi bakın, 2 tane düzü yaptıktan sonra birleşim yerlerine geldim arkadaşlarım. Birleşim yerinde yine üzerine bir aldım. Bakın, 2 yerimi, motifimi birleştiriyorum şu şekilde ve buradan bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra yanına üzerine bir aldım. Hemen 2 tane şöyle alarak ikili trabzanımı yapıyorum. Diğeri bakın üstte zaten. Üstten alıp devam ediyoruz ve hiç akışını bozmamış oluyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Evet, bitirelim ve hemen dönelim. Bu işlemi koltuk altından başlayın arkadaşlarım.
Son olarak bir tane de o köşedeki yerimden aldım. Hemen dönüyorum. Şöyle. Yine kenardaki yerimi yaptıktan sonra şimdi bakın üzerine bir alıp bu ikisini önden, bunu ise arkadan şu şekilde giriş yapıp alıp devam ediyorum. İki tanesini ön taraftan, bakın şimdi kutucuk oluşturacağız arkadaşlar. Oluşturuyoruz yani şu anda. Bir tanesini önden. Şöyle bir, iki, hemen çevirdim. Bir taneyi önden. Bir, iki, çevirdim önden. Evet, burası da bu şekilde. Bu işlemi yaptıktan sonra 5 tane kutucuk yaparak, yani şurayı da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane böyle yan yana yapıp şöyle bir görüntü elde edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz ve diğer parçamıza, arka parçamıza bu önü ekleme yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi bu şekilde devam ederek 5 sıra yapalım. Evet, şimdi dördüncü yeri de oluşturduk. 1, 2, 3, dördüncü. Şimdi beşinci yerde birleştiriyoruz. Şöyle de söyleyebilirim. Arkadan bakın şu ikili yerler 1, 2, 3 sıra olduktan sonra burayı tamamladık. Tabi bu yapacağınız boyutun hani büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu arada yapmanız gereken yer sayı değişikliği olabilir arkadaşlar. Benim diğerinde yaptığım bu şekildeydi, bu kadardı. Şimdi bunu da bu kadara tamamladım. Hemen şöyle girişimi yaptım, alıyorum, yükseliyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu düz yeri yaparken arkadaşlar şöyle hemen bakın şu aralardan giriş yaparak alın ki bu aradaki ters yerler gözükmesin. Yani şu şekilde şöyle bakın, böyle yaparsanız aradaki bu ters olan yerler, yani şu üstünden alıp yapmayın. Şu aralardan giriş yaparak alın. Daha düzgün, daha güzel görünüyor. Bakın şu alttakiler gibi. Şimdi bunu ilkini tamamladıktan sonra, orayı söylemeyi unuttuğum için şimdi tekrar etmek istedim. Bu iki motifi arkadaki iki parçamıza, yani iki motifimize ekleyeceğiz. Şöyle bunu aldım. Bakın şu birleşim yerim üçüncü motifle. Hemen buradan girişimi yapıyorum şöyle ve alıyorum, birleştiriyorum. Sonra üzerine bir alıp aradaki boşluktan giriş yapıp düz olan ikili trabzanımı yaptım. Burada iki tane düz olan ikili trabzanım var. Hemen girişimi yaparak birleştirdim. Aynı şeydeki birleşim gibi. Yine aradan giriş yaparak aldım, ikili trabzanımı yaptım. Hemen buradan giriş yapıyorum. Sadece bu üstteki yapmış olduğumuz ikili trabzanlarımızı üstteki yere bu şekilde aynı motif eklerken yaptığımız işlemi yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle devam edelim.
Evet, bakın şöyle ekledim ve şimdi bunu da kesiyorum. Bu kısmını da bu şekilde tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Buhar ütüsünden sonra burası daha düzgün duracaktır. Evet, şimdi kol kısmına geçmek istiyorum. Şöyle bu yapmış olduğumuz yerin tam ortasından, yani tam koltuk altına gelecek yerden başlayalım. Şöyle aldım, bakın. Hemen buraya bir tane şöyle ikili trabzan şeklinde yapıyorum. Üzerine bir alıp yanındakini şu şekilde lastik yapacağım için arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. 2 tane önden, bir tane arkadan bunu aldım. Bu şekilde 1 2 bir tane arkadan, 1 2 birleşim yeri hemen şöyle arkadan, 1 önden alalım, 2 bunu yine üstten bakın aldım. Hemen yanındakini de, sonra bir tane arkadan, 1 2 ön bir arka şeklinde yapacağız lastik kısmına. Ve aynı şekilde devam ederek arkadaşlarım, bakın şöyle şuradan da göstereyim ben size. Bakın şu görüntüyü elde edeceğiz. 3 sıra yapmıştım ben bunu. Şöyle bakın, 1 2 3 sıra yaptım. Dilediğiniz kadar kalınlıkta da yapabilirsiniz. Sadece ben bunu hani görmeniz için böyle yaparak tamamladım. 3 sıra şeklinde burayı da tamamlayalım. Yuvarlak bir şekilde bütün burayı şöyle çerçeveleyeceğiz. Bir daha gideceğiz, bir daha gideceğiz ve tamamlamış olacağız arkadaşlar. 2 üst, 1 alt, arkaya da 1 2 ön, 1 arka. Evet, bu şekilde burayı da tamamlayalım arkadaşlarım ve ön kısmına geçelim. Evet, 3 sıra şeklinde bu kısmını tamamladım, kol kısmının lastiğini. Şimdi bunu hemen şöyle giriş yapıp kaydırmayla bağlayıp kesiyorum. Burayı da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bunu da içeriye şöyle aktaralım. Evet, kol kısmını bu şekilde tamamladık. Şimdi yan kısımlara gelelim. Ön yanları arkadaşlarım. Arkada bir motifimiz var fazladan. Şöyle 3 tane yan yana. Önde ise bir motifimiz var sadece. Şimdi bu motifleri sayılarını eşitlemek amaçlı şöyle önde de tıpkı koltuk altına yaptığımız işlem gibi bir işlem uygulayacağız ve buradan, yani birinci motifin bittiği yerden başlayıp aşağıya doğru devam edip şöyle bakın göstereyim, 1 2 3 4 5 sıra yine aynı şekilde gidiş gelişler yapacağız. Şimdi bunu arkadaşlarım şöyle kendime doğru çeviriyorum. Bu defa etek ucundan başlıyorum ki düzgün dursun diye. İpimi aldım. Şöyle girişimi yaptım. Yine yükselerek bir tane ikili trabzanımı yaptım. Bu aradaki 2 tanenin üzerine yine aradan giriş yapın arkadaşlarım. Şöyle illa onların üzerinden
yapmayın. Şöyle başladım. Bir, iki tanesini düz normal ördükten sonra diğerini aradan alarak devam ettim. Şöyle bir, iki, sonra aldım ve buradan devam ediyorum. Aynı bunların hizasından denk gelmiş oluyor ve böylelikle burada ek yaptığımız belli olmuyor arkadaşlarım. Sanki motiflerimizi biraz daha büyütmüş gibi oluyoruz. 10 sıra olduğu için bunu da 5 sıra şeklinde yapıp diğer aradaki motifi tamamlamış olacağız. Yani arka 3 tane motif olduğu için, önde bir tane olduğu için bunu da tamamlayıp 3 tane motif gibi yapmış olacağız. Yani 5 sıra 10'u 2'ye böldük. 5 sıra bu tarafa, 5 sıra da bu tarafa ön yapıyoruz arkadaşlarım ve bir motifi böylelikle eşitlemiş oluyoruz. Arkadaki 3'ü, önde de 3 tane yapmış gibi oluyoruz. Şöyle hızlıca hemen burayı geçeyim. Geri dönüşte azaltarak devam edeceğiz. Onu göstermek istiyorum özellikle sizlere. 2 motifi bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlarım. 3. motif zaten yaka kısmına gelecek. Bakın ek yerine geldim. Yine şöyle aldım. 1, 2, üzerine 1 aldım. Bu boşluktan ve bu boşluktan giriş yapıp bunu bir önden aldığımız yer gibi devam ettiriyoruz. Bakın. Sonra aradan giriş yaptım. 1, 2 ve buradaki önden aldığım yeri yaparak devam ediyorum. Evet, son buraya geldim arkadaşlarım. Bakın üzerine 1 aldım. 2 motifimi bu aradaki çekmiş olduğumuz zincirlerden birleştiriyorum. Şöyle biraz sıkı bir şekilde yaparsak daha güzel olur. Sonra çevirdim. Buraya geldiğimizde bakın şu şekildeyken üzerine 1 alıyorum. Burada 2 tane normal önden yapmam gereken motifim var. Pardon, yerim var. Burayı birini atlıyorum arkadaşlarım. İkincisine geçiyorum. Şöyle ve buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra üzerine 1 alıp yanındaki önden yapmam gereken yeri alıp şöyle hemen ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra devam ediyorum. Aynı şekilde 2 tane önden 1 tane arkadan yaparak sıranın diğer ucuna geçiyorum. Burada yapmış olduğumuz bu azaltma işlemi bakın şöylece azaltmış oluyoruz ve şu görüntüyü elde edeceğiz. Her sırada bunu yapıyoruz arkadaşlarım ve buraya kadar eksiltmiş oluyoruz. Yani 1, 2, 3, 4. de bırakıyoruz. Bakın 4 sıra zaten 5 sıra. 5. sırada artık normal bir şekilde devam edip bitiriyoruz. Evet, burayı da şimdi gösterdiğim gibi şöyle
Bir tanesini atlayıp ikincisinden normal yapıp devam edip bitirelim arkadaşlar. Burada zaten daha önce de yapmıştık. Aynı şekilde 2 önden, bir arkadan, 2 önden yaparak 5 sıra şeklinde tamamlayalım bu sıramızı da. Evet, bakın görüntümüz bu şekle geliyor. Dönüşte buraları düz öreceğiz zaten ve şu aralardan giriş yapıp alarak ikili trabzanlarımızı yapacağız. Ve görüntü böyle olacak arkadaşlar. Evet, şimdi orayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlarım, bakın son sıranın son yerine de geldim. Şöyle 1 2 3 4 5 tane, şöyle 1 2 3 4 5 sıra şeklinde, bakın şöyle göstereyim. Burayı tamamladıktan sonra şimdi 2 tane düz olan yerimi yaptım. Sonra üzerine bir alıyorum ve hemen şuradan giriş yapıp şöyle bir tane çakma sık iğne yaparak burayı bağlıyorum. İpimi kestim. Bunu da şöyle arkadan birazcık yürütelim. Şimdi sadece önler ve yan kısmını arkadaşlar, şöyle dursun, birazdan gider o. Şöyle göstereyim. Bakın burayı tamamlamış olduk. Bu da yeni yaptığımız yer. Aradaki farka bakın arkadaşlarım. Burası bir buhar ütülü, burası buhar ütüsü. Şimdi şu alttan alıyorum. Lastik yaptığımız gibi aynı kolundaki yerdeki yapmış olduğumuz lastikten şöyle girişimi yaptım. Şimdi bu birinci yerimiz, üzerine aldım ve buradan giriş yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra önden 2 tane şöyle çıkartıyorum. Önden alarak yapıyorum. Bir tanesini arkadan alarak devam ediyorum. 1 2 ön, 1 arka. Buraya kadar bu şekilde gelelim. Daha sonra yaka kısmına dönüş yapacağız. Evet, bakın o yaka kısmındaki buraya geldik. Şimdi bunu üstten aldım. Şimdi buradan şöyle giriş yapıyorum. Şöyle çeviriyorum hemen. Sadece ikili trabzan şeklinde de yapabilirsiniz buraları. Şöyle 1 2 üstten aldım. Üzerine bir alıp hemen diğerini alttan alıyorum.
Şöyle arkadaşlarım bakın. Üzerine bir aldım. Hemen arkadan olanı aldım. Tekrar 2 tane önden alıyorum. Sonra bunu arkaya çeviriyorum. Burası geçiş yerleri olduğu için bu şekilde oluyor. Şöyle aldım. Şimdi önden hemen alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Bunu arkaya çeviriyorum. İki tane arka önden yaptım. Birini arkaya çevirdim. Sonra devam ediyorum. Ve gördüğünüz gibi şu geçişi de aynı şekilde geçip bunu devam ettiriyorum ta ki diğer ucun buraya kadar. Buradan geri dönüş yine aynı şekilde arkadaşlarım, az önce yaptığımız gibi şöyle çeviriyorum. Şöyle biraz da ondan göstereyim. Şöyle yükseldik ve döndük. Daha sonra bu ikisini arkadan örüyorum. Şöyle bunu önden. İkisini arkadan, ikisini önden örerek lastik kısmını oluşturuyoruz. Bunu dilediğiniz sırada yapabilirsiniz arkadaşlarım, bakın. Dilediğiniz sırada yapın. 3, 4, 5 yani sıra şeklinde yaparak burayı bu şekilde tamamlayalım. Lastik kısımlarını da bu şekilde tamamladım arkadaşlarım. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle sayalım. 1 2 3 4 5 sıra da burayı tamamladım. Şimdi alt kısımlarına yani etek uçlarına aynı şekilde lastiğimizi devam ettireceğim. Bakın şu son yere geldim. Buradan yine yükseliyorum bir miktar. Buraya önce bir tane normal ikili trabzanımı yaptım. Sonra üzerine bir alıyorum. Yine 2 tane şöyle önden aldım. Önden alamayacağım için şu boşluğa bir tane normal ikili trabzan yapıyorum. Sonra bakın buradan şu şekilde yaparak bir tane alıyorum. Hemen bir de aradan ikinciyi alıyorum. Yani yine aynı şekilde bir ortadan tek, sonra 2 tane üstten alıp lastik kısmını tamamlıyoruz arkadaşlar. Şöyle aldım. Şimdi üzerine alıyorum. Bakın şurasını şöyle arkaya doğru ittirelim ki daha güzel dursun. Şu ortalardan da 2 tane normal ikili trabzan yapalım. İlk sırada şöyle böyle denk gelecek şekilde güzel bir ayarlama yaparak buralara lastiğimizi başlayalım arkadaşlarım. Bu lastiği de dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yani dilediğiniz uzunlukta. Lastik kısmını da yapabilirsiniz. Evet, bunu da dediğim gibi dilediğiniz kadar yaparak gelelim arkadaşlarım ve yeleğimizi tamamlamış olalım. Evet arkadaşlarım, düğmemizi de diktikten sonra bakın yeleğimiz tamamen ortaya çıkmış oldu. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Umarım sizler de sevmiş ve beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı videomun alt kısmında yapabilirsiniz arkadaşlarım.
Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü model, teknik ve tasarımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.